Zamanın gerçek doğası, bilim insanlarını yüzyıllardır büyülemiştir. Einstein'ın teorilerine göre zaman sabit değildir. Hız ve yerçekimi gibi etkenlere göre değişebilir. Bazı fizikçiler ise zamanın, beynimizin olayları anlamlandırmak için yarattığı bir sıralama biçimi olduğunu savunuyor. Bu bakış açısına göre geçmiş, şimdi ve gelecek sadece zihnimizin bir ürünü olabilir. Zaman gerçekten bir illüzyon mu? Belki de gerçeklik sandığımızdan çok daha karmaşıktır.